Hi kids! Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang mga salitang nagtatapos sa letrang ng. Tara! ang mang ang meng ing ming ong mong ung mung ang nang ang nang ing ning ong nong ung nung ang pang eng peng ing ping ong pong ung pung ang rang ang reng ing ring ngong rong ung rung ang sang ang sang ing sing ong song
ung, sung, ang, tang, ang, tang, ing, ting, ong, tong, ung, tung, ang, vang, ang, vang, ing, ving, ong, vong, ung, vung, ang, wang, ang, wang, ing, wing, ong, wong, ung, wung, hi, ang, yang, hi, ang, yang, hi, ing, ying, yi, ong, yong, yi, ung, yung, z, ang, zang, z, ang, zang, z, ing, zing, z, ong, zong, z,
ung, zung, Mga mommies, ang iyong mga anak ba ay 4 years old na? Isali na ngayon sa ating bagong programa. Good news! Dahil sa numerous request, our Barangay Daycare Reading Program will be nationwide. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children.